Nyob zoo nawb, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces tab tom caij tsheb tuaj pais yuav mus noj tshoob nawb. Nej saib peb tseem ceeb tiag tiag li. No peb tuaj tau txog ntawm lub roob, peb tuaj pais noj tshoob zoo he yom. Ces no tab tom txog ntua saum lawv zos ntawd, lawv lub zos ces zoo li no. No nej saib os, peb lawv kiag mus ntawd na. Peb lawv kiag mus tom Hmoob lub zos lawm ntawd. Zoo li no na, lawv lub zos na. Txog ntawm Hmoob zos lawm no. Hmoob tej vaj tsev zoo li no. Hmoob lub vaj tsev mas nyob tau kho siab khuav xwb. Lawv tej vaj tej tsev tseem nyob nrog hav zoov na no na. Tseem muaj muaj hav zoov tas zog. Lawv nyob zoo li no xwb thiab. No ces peb tab tom mus nres tsheb kiag na. Tab tom nres tsheb kiag no. No ces tab tom npaj kheev kiag tias Phaj Laj thiab Rau Vauv rau Me Koob lawv tab tom yuav pais. Niam tais Ntsuab thiab lawv nyob pawg lug lawm no. Tab sis neeg coob coob kuv tsis zoo thaij na, los pais lawm. Pab nej no es mus noj tshoob tsis mus ua ke na, tus mus yaj tus mus yeeb. Lawv pais lawv twb tsis tos Nkauj Nyab thiab niam tais Ntsuab tsis lawv qab ua ntawm no. Ces lawv mus txog, peb tsis lawv qab mus pem niam tais lawv tsev na. Peb ntshai no ces peb tab tom los txog ces lawv rau mov peb noj na. Lawv rau mov rau peb noj, muab peb xib peb haus thiab, tsis muaj neeg kiag li thiab, neeg tsawg tsawg xwb. Tab sis peb mus coob kawg kiag li na no. Lub sij hawm tom qab ces peb los saib lawv ua mov, los saib lawv ua mov no na. Nej saib lawv cov txhuv mas lawv ua txawv tshaj plaws, lawv tsis ua li peb ua li. Lawv rau dej me me xwb ces peb tsis txawj nrog lawv npauj mov ces lawv tias kav liam peb mam npauj no ces peb nyob ntsia xwb na. No ces twb yog thaum kaj ntug na, kaj ntug ces peb mus thaij ib phaj duab no ces mus thaij duab, thaij duab mus thaij txiv duab, lawv lub zos muaj txiv duab, peb tsis mus thaij txiv duab no, thaij thaij txiv duab txog nrab lawm tias, yog koj niag txiv qos qos npias los txog pw tib tug zoo no li. Tib tug zoo no ces lawv los tu, ces los de txiv mab mab los rau peb noj. Peb noj txiv nyob saum lawv tsev siab siab thaij rau puab haus. Ces peb los tsev na no, los tsev ces kuv tias Nkauj Nyab nrog kuv thaij ib phaj duab no ces nkawd txaj txaj muag nkawd tsis kam thaij. No ces los txog nram kev los noj su lawm os. Ces tiav li no xwb daim video no na.